La chèvre de Monsieur Séguin. Il était une fois un homme appelé Monsieur Séguin, qui acheta une chèvre et l'emmena dans sa ferme. Il avait possédé beaucoup de chèvres auparavant, et il les avait toutes perdues de la même façon. Elles avaient été rongées leurs cordes et s'étaient enfuies pour être finalement dévorées par le loup. Peu importait l'affection de M. Séguin pour sa chèvre, ou combien de fois il les avait avertis au sujet du loup. Celle-ci s'échappait pour aller gambader dans les collines et loin dans la forêt. Et bien sûr, en moins d'une semaine, la dernière chèvre de M. Séguin s'échappa et fut engloutie le lendemain. Déterminé, M. Séguin se procura une nouvelle chèvre. Cette fois-ci, il l'acheta dans une ferme, espérant que, puisqu'elle n'avait jamais vécu là-bas, elle ne serait pas tentée d'aller vagabonder dans les collines et dans la forêt où se trouvait le loup. La chèvre de M. Séguin était un adorable petit chevreau au poil doux et blanc. Elle se contentait de se promener dans la grange de M. Séguin, mangeant tout le foin qu'elle pouvait trouver. Quand M. Séguin ouvrait la porte, elle ne regardait même pas à l'extérieur. M. Séguin était certain d'avoir trouvé une chèvre qui ne s'échapperait pas. Il l'emmena donc dehors où il y avait de l'herbe à volonté et où il pouvait la voir depuis sa maison. Mais pour être sûr, il lui mit une corde autour du cou et l'attacha à un piquet. Au début, la jeune petite chèvre grignotait joyeusement l'herbe du pré tout autour d'elle. La corde était même suffisamment longue pour qu'elle puisse atteindre la délicieuse aubépine tout près et qu'elle puisse s'asseoir sous l'arbre en cas de chaleur. Mais un jour, la petite chèvre remarqua la montagne au-delà de la clôture de M. Séguin. Sa curiosité au sujet de cette mystérieuse forêt ne fit que grandir, car l'herbe des collines paraissait tellement appétissante. Bientôt, la petite chèvre s'imagina gambader dans les collines, sans une corde pour la retenir. Elle y pensait jour et nuit. La petite chèvre songeait sans cesse aux collines et à la forêt, et bientôt, elle ne flâna plus dans le pré. À la place, elle resta assise tristement, imaginant ce que cela ferait d'être libre. Monsieur Séguin s'aperçut du changement d'attitude de sa petite chèvre. Il la vit observer les collines et décida d'aller lui parler. Il lui raconta tout au sujet des autres chèvres qui, tout comme elle, avaient eu envie de s'aventurer dans la montagne et donc s'étaient enfuies de la ferme tranquille pour se faire dévorer par un loup le lendemain matin. La petite chèvre entendit l'histoire, mais elle était sûre qu'elle était différente, et puis elle voulait être libre. Malgré ses avertissements, M. Séguin vit que la petite chèvre passait son temps à regarder les collines et ne mangeait plus l'herbe qui se trouvait juste devant elle. Il décida donc de remettre la petite chèvre dans la grange, là où elle serait en sécurité. Cependant, M. Séguin avait oublié la petite fenêtre au fond de la grange. Grimpant sur des ballots de foin, la petite chèvre réussit à atteindre la fenêtre et s'y faufila. La petite chèvre traversa le pré, sauta à la clôture et courut dans les collines. Elle découvrit rapidement que tout était aussi merveilleux que dans son imagination. Elle but dans un ruisseau et pourchassa un papillon. La petite chèvre trouva toutes sortes d'herbes différentes à manger. Elle vagabonda joyeusement dans la forêt, profitant des rayons du soleil à travers les branches et de ce sentiment de liberté, sans aucune corde pour l'arrêter. Puis, à travers une clairière parmi les arbres, la petite chèvre découvrit à quel point elle s'était éloignée. Elle pouvait voir la maison de M. Séguin et même le piquet auquel elle était attachée. Tout lui semblait si petit. En regardant la maison depuis là-haut, elle se sentit grande, puissante et plus confiante que jamais. Plus haut encore dans les collines,
la petite Biquette croisa un troupeau de chèvres de montagne. Elle les suivit pendant un moment, alors qu'elle sautait sur les rochers et à travers les arbres, avant de partir de son côté plus loin dans la forêt. La petite chèvre passa un tel moment de joie à courir librement parmi les collines et la forêt, qu'elle ne s'aperçut pas que le soleil se couchait. Le brouillard commença à descendre tellement bas sur la vallée qu'elle ne pouvait voir que le toit de la douillette maison de M. Séguin. La forêt devint de plus en plus froide, et la petite chèvre se mit à frissonner. En bas au loin, la petite chèvre entendit le son d'une corne. C'était M. Séguin qui l'appelait, mais elle réalisa soudain qu'elle était montée trop haut et qu'en plus, elle n'avait aucunement l'intention de retourner dans le minuscule pré, avec la corde au cou et accrochée à un piquet. C'est alors que la petite chèvre entendit le hurlement d'un loup. Au cours de sa promenade ensoleillée, elle n'avait pas songé un seul moment au dangereux prédateur dont M. Séguin lui avait parlé. Et il était désormais tout près. Le hurlement fut suivi d'un grognement, et bientôt, la petite chèvre se retrouva face à face avec le grand méchant loup. Elle trembla de peur, puis se souvint de ce que M. Séguin avait dit. Le loup avait dévoré les autres chèvres avant le lever du soleil. Même si elle savait que les petites chèvres ne l'emportaient pas sur les énormes loups, elle décida de se battre aussi fort qu'elle put jusqu'au lever du soleil. Et donc, quand le loup bondit, elle se défendit à coups de cornes. La petite chèvre se battit bravement contre lui. Le loup et la chèvre s'affrontèrent toute la nuit. Enfin, la chèvre fut en mesure de repousser le loup assez longtemps pour se reposer et manger un peu d'herbe. À ce moment-là, la petite chèvre se rendit compte que les étoiles commençaient à disparaître et l'horizon à briller. Elle avait profité de sa liberté dans les collines et était fière de s'être battue aussi longtemps. Subitement, le loup bondit une dernière fois et gagna la bataille. Bientôt, le soleil commença à se lever. Sa lumière brilla à travers la forêt, sur les collines, dans les champs et sur le pré vide de M. Séguin, où jamais plus une chèvre ne fut aperçue. La chèvre de M. Séguin. Attention au loup!